aw Sabbath School kipan ta ding. Na Kha Siangtho tawh hong ompih in. Ko naupangte thupha hong pia in. Topa Jesu min suangin thu ka ngen hi. Amen. Open careful little eyes, what you see. Open careful little eyes, what you see. For the Father up above is looking down in love. Open careful little eyes, what you see. Open careful little ears, what you hear. Open careful little ears, what you hear. For the Father up above is looking down in love. Open careful little ears, what you hear. Happy Sabbath. Tuni i tangthu gen ding, Pasian adingin thugen Samuel cih thulu hi. Lai Siangtho mun sim ni maw? Samuel masa a lian 12, a neu 22. Topa in ama min a khualna-in ama mite paikhia lo ding hi. Samuel masa a lian 12, a neu 22. Topa in ama min a khualna-in ama mite paikhia lo ding hi. Thu khat hong dong masa ning maw? No na hih nop khat peuhpeuh uh na nu le na pate i theih lohin na sep uh a om ngei hia? Hong thei le heh ding ahih cianga na hih sim uh a om ngei na? Om ngei mate. Israel mite zong Pasian heh ding cih thei pipi in a hih nop uh om hi. Tua in bang hiam cih leh Samuel kiangah Israelte a makaih ding kumpi deih ung, Pasian kiangah hong ngetsak in ci-in ah hong ngen uh hi. Samuel in zong Pasian kiangah ngetsak takpi in ah kumpi dingin Saul hong pia hi. Gamdang mite tawh hong kido un ah tua ciangin kumpipa Saul in gal hong zawhpih hi. Gal hong zawhpih tak ciang amau nuam lua ahih ciangin ah kumpipa gualzawhna pawi bawl nuam ung ci-in Samuel kiang hong gen leuleu un, hong gen uh ciang Samuel in zong Gilgal ah pai ni ci-in ah paipih in ah Gilgal a tun tak ciangin ah na vekun na ngai un, tun kumpi nei ta hi uh teh. Ka thugen hoihtak na ngai un maw? Kumpi na neih ma un kong makaihna ah a hoih lo zuau thu kong gen a om ngei hiam? Khemna tawh kong makaih ngei hiam ci-in ah dong hi. Mipite in ah hong khem ngei kei teh, thuman tawh hong makaih teh ci-in ah gen uh hi. Egypt panin ah Moses le Aaron te in note hong makaih laitakin zong note in nuamsa in ah milimte tawh na buai uh a lam na pial khin uh hi. Eite deihna i zuih i sep manin bang tuak ngei i hiam cihte ngaihsun un maw? Tua lai-in bang thu piang hiam cihte hoihtak ngaihsun un maw ci-in ah gen hi ci. Tua le mipi pawlkhat in ah ei pen silate i suak hi. Sila i suah khit ciangin ah en pen gentheih haksatna tampi i thuak hi ci-in ah gen uh hi. Pawlkhat in ah Sisera sal dingin ah hong kila hi ci-in ah pawlkhat in ah gen leuleu hi ci. Tua bang i tuah teh bang mite in bang hong cih hiam? Pasian kiangah suahtak nading thu ngen hi hang, na phawk kha uh hiam ci-in a gen hi ci. Na khialhna uh a om hangin ah mawhmai nading thu i ngen a, Topa in hong makaih zelin na mawhnate uh hong maisak hi. Tuate phawk tawntung un maw ci-in ah Samuel in a gen hi ci. Tun kumpi deih na hih manun kumpi Saul hong pia hi. Kumpipa thu mang unla ama cih bangbangin gamta un maw ci-in a gen hi. Topa tungah thuman den un ci-in a vaikhak khit tak ciangin ah, en un, Topa in note tungah bang bawl ding hiam thu ngen ni ci-in ah Samuel in ah Pasian kiangah thu hong ngen hi. Tua laitakin guah hong zu ziahziah in huihpite nungin ah kekte kia in vante ging ziahziah in khua khawng mial in ah om meikai zihziah ahih manin ah mipite zong lau mahmah hi. Amau zong thu ngen in ah Topa aw hong huh un ci-in ah thu ngen ziahziah uh hi. Tua laitakin ah Samuel in ah damtakin ah lau kei un, Pasian in no tawh hong omkhawm hi ci-in ah gen hi. Samuel in guahte hong daih ciangin ah tu-in no deihna bekin gamta nawn kei un. Na mailam uh lauhuai maw lauhuai lo cih na theih nadingun Pasian aw ngai den un maw ci-in ah gen hi. Samuel in bang ci lai hiam cih leh, lau kei un, kei pen note hong makaih dingin ka om lai ding hi. No pen na ut bangin na om uh hangin Pasian in hong it veve hi, ci-in ah Israel mite kiangah hong gen hi. Tuni in hih Israelte a it mahmah Pasian in hih tenga om naupangte zong hong it mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Israelte pen Pasian tate ahih mah bangin hih tenga om no teng khempeuh zong Pasian tate na hih man uh hi. A tawpna ah bang cisak nuam ka hiam cih leh, Topa aw, lungdam lua ing, nangma naupang ka hih manin, ci khawm ni maw? Topa aw, lungdam lua ing, nangma naupang ka hih manin. Thu ngen ni. Topa Pasian aw, Israelte na makaih mah bangin tuni in hih tenga om naupangte hong makaih lai in. Nangma deihna banga a nungta naupangte hong hisak in. Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen.